Cześć, w dzisiejszym odcinku domek ogrodowy dla dzieci. Przy pomocy sznurka wyznaczyłem powierzchnię domku i na rogach wykopałem 4 dołki pod kotwy mocujące domek. Jak widzicie na filmie, używam do montażu kotew w kształcie litery L. I to jest błąd, ponieważ po zmontowaniu całej konstrukcji strasznie się ona bujała. Ja w tym momencie się tym nie przejmowałem, bo wiedziałem, że będę zabudowywał dół. Ale jakbym tego nie robił, to rozważałbym rozebranie całej konstrukcji i użycie kotew w kształcie litery U. Ok, dołki gotowe, czas na zalewanie betonem. Tutaj należy pamiętać, aby wszystkie 4 kotwy były wypoziomowane. Czas na konstrukcję podstawy domku. Nogi wykonałem z belki 8 na 8 cm. Długość dobrałem tak, aby po zmontowaniu podłoga była na wysokości 1,50 m. Jakby dzieci w przyszłości chciały mieć zjeżdżalnię, to akurat są zjeżdżalnie na wysokość 1,50 m. Konstrukcję podłogi wykonałem z desek o grubości 30 mm. Deski dociąłem na szerokość 80 mm. Nogi oraz deski wyszlifowałem papierem, najpierw 40, potem 100. Następnie wszystko pomalowałem białą farbą dwukrotnie. Budowę podstawy domku zacząłem od skręcenia jednej strony. Następnie ustawiłem drugą stronę, potem wszystko skręciłem razem. Tutaj przydałaby się pomoc drugiej osoby. Ja pracowałem w pojedynkę i miałem parę nieudanych podejść do tej budowy. Przy montażu zwracałem uwagę, aby 2 nogi były w pionie w 2 płaszczyznach oraz deska górna była w poziomie. Nogi do kotew przykręciłem 3 wkrętami o średnicy 8 mm, a deski podłogi do nóg przykręciłem 2 wkrętami o średnicy 10 mm. Jedną stronę mam skręconą całkowicie, druga strona nogi mam przykręcone do kotew, górą spięte deską za pomocą ścisków. Łączę 2 strony, sprawdzam poziom i przekątne i skręcam śrubami.
Poczekaj. Kończę i będę nie zrobić. Poczekaj, już nie kładę. Poczekaj. Dobra. Następnie skręcam kratownicę, na której będzie się opierała podłoga. Kratownica wykonana z desek o grubości 30 mm. Tutaj macie widok, jak wygląda gotowa kratownica. Aby wzmocnić konstrukcję, wykonuję tak zwane miecze. Będzie 2 miecze na nogę, czyli w sumie będzie 8. Miecze przykręcam za pomocą 4 wkrętów o średnicy 8. 2 wkręty do nogi i 2 wkręty do deski. Podłogę wykonałem z desek o grubości 20 mm. Najpierw przepuściłem deski przez grubościówkę dwustronnie, następnie jedną krawędź wyrównałem na wyrównywarce, a drugą krawędź wyrównałem na pile. Deski przykręciłem do konstrukcji podłogi. Tak jak widzicie, deski są pomalowane tylko z jednej strony. Będę jeszcze deski szlifował papierem setką, a dopiero potem pomaluję na gotowo. Na konstrukcję ścian użyłem belek 6×4 cm, czyli zwykłe łaty dachowe. Najpierw skręcam konstrukcję ścian bocznych. Rozkładam na tarasie, mierzę przekątne, jeśli wszystko jest ok, skręcam konstrukcję. Domek będzie z tarasem z przodu, także tabelka wyznacza wielkość domku i tarasu. Dodatkowo montuję belkę w środku domku, tak żeby deski przykręcone były na końcach oraz po środku.
Z drugą ścianą jest łatwiej. Po prostu rozkładam belki na skręconej ramie i skręcam. Druga ściana się różni delikatnie od pierwszej, gdyż będzie w niej okno. Gotowe konstrukcje ścian montuję na domku za pomocą ścisków. Czas na ścianę tylną i przednią. Tutaj postępuję tak samo jak w przypadku ścian bocznych. W ścianie przedniej będą drzwi i okno. Gotowe konstrukcje ścian ustawiam na domku, sprawdzam tak, aby wszystko pasowało, następnie ściany przykręcam do podłogi i skręcam ściany ze sobą. Z przodu u góry montuję belkę spinającą ściany boczne oraz montuję belki wyznaczające drzwi i okna. Poszycie domku będzie wykonane z desek o grubości 20 mm. Docinam deski na żądany wymiar. Deski obrabiam dwustronnie na grubościówce. Krawędzie desek obcinam pod kątem 45 stopni, tak aby deski zachodziły na siebie. Będzie to widoczne w późniejszej części filmu. Montaż desek na domek zacząłem od ściany tylnej. Kolor czerwony wybrany przez mojego syna. Konstrukcję dachu, tak jak konstrukcję ścian, wykonałem z belek 60 na 40 mm. Tutaj widać, że montowałem 3 pary belek na dach. Jednak później dołożyłem jeszcze 2 pomiędzy. Wynika to z ciężaru gontu, którego chciałem użyć.
Na pokrycie dachu używam płyty OSB 8 mm i obawiałem się, że dach się będzie uginał. Dlatego dołożyłem te dwie belki. Dalsza część przykręcania poszycia domku. Zajęło trochę dużo czasu przygotowanie wszystkich desek na poszycie. Tutaj bardzo dobrze widać deskowanie domku. Takie rozwiązanie ma zabezpieczyć przed dostawaniem się wody do domku. Tak jak wspomniałem wcześniej, dach pokryłem płytą OSB o grubości 8 mm. Na płytę OSB poszedł gąd bitumiczny. Gąd montowałem na zszywki. Schody wykonałem z deski o grubości 30 mm. Kąt schodów 45 stopni, wysokość stopni około 19 mm. Konstrukcję schodów skręciłem wkrętami 8 mm. Schody do konstrukcji domku przykręciłem 4 wkrętami 8 mm. Dodatkowo wykonałem dwie kotwy, za pomocą których przymocowałem schody do ziemi. Pod schody podłożyłem kawałki gątów, aby odizolować drewno od ziemi. Barierki wykonane z belek 60×40, poręcz od góry zaokrąglona, dodatkowo wszystko wyszlifowane papierem 100. Trochę estetyki. Łby wkrętów zamalowałem czerwoną farbą. Narożniki domku oraz drzwi i okna wykończyłem drewnianymi kątownikami pomalowanymi na biało.
Konstrukcja drzwi standardowo wykonana z belek 60×40. Czas na krótkie podsumowanie. Zacznijmy od wymiarów domku. A więc tak, długość całkowita 2 metry, szerokość 1,70 m, długość przestrzeni zamkniętej, czyli samego domku 1,30 m, wysokość domku do dachu 1,50 m, w szczycie domek powyżej 2 metrów. Jeśli chodzi o koszty, w moim przypadku wynoszą one 2100 zł. W tym zawarte są wszystkie materiały od desek po wkręty oraz podstawowe narzędzia takie jak pędzle, wałki, kuwety i tym podobne. Dziękuję za uwagę. Jeśli podobał Ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę, subskrybuj mój kanał. Widzimy się następnym razem. Cześć!